Manga oripn o Allah. Na giyangkaya kaoyagoyag tano sa doniya, na aya kailangan ko manosiya na makasowa manalamat sii ko Allah. Makasowa ka manalamat sii ko Allah. Miyakaisa a alongan na so Imam Hasanul Basri na miyamadian. Kagiya mbala na di niyan kakna so awid iyan, piyamamasa niyan. Na kominowa sa mama a piyakaawid iyan on. Opama na inibaid iyan sa libor. Kagiya mbala so Hasan a giyangkoto a libor a maawid ko awid iyan. Na miyainengka iyan a giyangkoto a maawid on, na lalayon iyan di tharoon a giyangkoto a alhamdulillah, astaghfirullah. Giyoto a dowa iyan di pakasimbi. Giyoto di pagalilan ko ta sakataw a mama. Kagiya makaoma siran ko walay o Imam Hasan, na inibgay ron o Imam so sokay niyan. Na kainibgay niyan on, na taros a iniiza on o Imam o antonaa angkoto a miyaneg iyan on na aya bo di niyan di matharo ko kasokasoyin na alhamdulillah ago astaghfirullah. Giyoto a sakataw a mama a libor. A tig iyan a miyalayam ako san, ka aya sabap a kiyalayam on a ginawa ko na giyangkanan a alhamdulillah, na di akn di panalamatan so Allah, sabap ko manga limo iyan rakn a tanto a mada akn. Ilay niyo man oto ka libor. Matag pangangawid. Na aya gda iyan sa ginawa niyan, na go aya kagagdaman iyan on, na tanto a mala a di niyan di mipanalamat sii ko Allah. Giyoto i sktano. Na aya kailangan ko mu'min, aya kailangan ko Muslim, na lalayon di manalamat sii ko Allah. Ka sabap sangkoto a manga limo iyan rktano di tano khalengan. Giyangkaya kapanalamat sii ko Allah na simba nan a di tano mainengka. Simba a so kadaklan na di niyan pipikirn o ba simba a giyangkoto a di niyan di kapanalamat sii ko Allah. Aya katharo o Allah, "La in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adhabi lashadid." O tig o Allah, o manalamat kano rakn, na pagomanan ko so inipanalamat iyo rakn. Oto aya maana simba. O manalamat ka ko Allah na pagomanan o Allah so limo iyan rka. Pagomanan o Allah so rizki niyan rka. Pagomanan o Allah a giyangkoto a ipmbgay niyan rka a manga pipiya. Simba ngka kaya panalamat sii ko Allah. Kaoto a libor a kna ba a di niyan mipanalamat ko Allah na giyangkoto a madakl i tamok. Ka apiya aya bo manga oripn o Allah, pikiran iyo ron, aya bo a ilayin tano na giyangkaya manga ginawa tano na di tano ai maompas manalamat sii ko Allah. Krangan ka man o torog aka. Opama ka torog aka na di ka maganaw. Na sabap sa piyakanaw ka o Allah, piyakanaw ka niyan ko oriyan o kiyatorog aka, na miyabatiya ka giyangkoto a pmbatiyaan o Nabi sallallahu alaihi wasallam, sangkoto a kapakanaw o manosiya, na giyoto na minipanalamat ka sii ko Allah. O tig o Allah, o manalamat kano, na pagomanan ko rkano so inipanalamat iyo. Amay pman a tig o Allah ka mongkir kano, aya maana mongkir na di ka manalamat. Pkowaan ka dn a limo o Allah. Pkowaan ka dn a rizki o Allah. Miyakalala a miyakowa ngka a manga limo o Allah. Na di ka dn pagagiraw, alhamdulillah. Di ka dn kabantog so Allah. Di ka dn kapikir a giyangkoto a manga limo rka o Allah. Na aya maana niyan na inna adhabi lashadid. Piyakitokawan o Allah a so siksa akn na malipds. So siksa akn na malipds. Aya maana so manga taw a di mataw manalamat sii ko Allah na pkharangitan o Allah. Giyanan manga oripn o Allah. I giyangkanan a panalamat ko Allah na isa nan a giba o shaytan. Isa nan a piyanamanamaran iyan i kada iyan ko manosiya a di ka makasowa manalamat sii ko Allah. Giyanan so inismbag o shaytan ko Allah. Bo a di a tharoon o Allah a liyo ka ko sorga. Na kagiya panmbag niyan so Allah na isa a miyaaloy na sii ko Allah. Na tig iyan a, "Fabima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Thumma la atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim, wa an shama'ilihim, wa la tajidu aktharahum shakirin. Tig o Iblis a Kadnan ko, na kagiya miyabaloy ako a lalong, miyatanto rakn a lalong ako, na alangan ko so manga oripn ka. Alangan ko siran sa diwang kawanan, sa oran talikodan. Wa la tajidu aktharahum shakirin. Na so kadaklan kiran na di rka manalamat. So di panalamat ko Allah, na galbk anan o Iblis a onsi iyan oto a o ba ka panalamat sii ko Allah. Isa na tig iyan a maito a miyakowa ngka ini, panalamat ka. Giyanan i paganay a gibarat tano o shaytan a mada rktano angkanan a kapanalamat sii ko Allah. Mada anan ko manosiya. Matago rka, anda i kadar ka angkanan a panalamat sii ko Allah. Na aya katago rka na nanga. Aya katago rka na di ka kaosog. Na anda i kabaloy ka a manosiya a di ka kaosog ka miyakala rka na giyangkoto a nanga ka, miyada rka angkoto a panalamat sii ko Allah, na aya mapnggolawla na kabinasa so parangay ngka. Kabinasa so parangay ngka. Giyanan i inaloy o Allah sa Qur'an a tig iyan a, "Innal insana khuliqa halu'an. Idha massahul khairu manu'an. Wa idha massahush sharru jazu'an." Mataan a tig o Allah so manosiya na inadn, kaadn a di kasoat, kaadn a di kapno. Aya basa on o manga loks na marata o bngkla na korang o angkolasi. Giyangkanan a taw a da a ba niyan kipantag sii ko Allah ka piyakalipatan iyan so panalamat sii ko Allah. Idha massahul khairu manu'an. Igira tig o Allah a inikalimo akn na di mligt. Di mbaloy a maligt so manosiya igira a inikalimo o Allah. Na gowani ko da niyan makowa angkoto a pangarap iyan, na tanto a mapiya i parangay a giyangkoto a sakataw a manosiya. Igira tig o Allah a inikalimo akn na pangalik. Idha massahul khairu manu'an, wa idha massahush sharru jazu'an. Na igira tig o Allah a piyakasimpit akn on angkoto a kaoyagan, katipangan akn a tig o Allah, na pkhabaloy a pkhabinasa angkoto a parangay niyan. Jazu'an, isa ini pman a sa manga sabaad, na aya maana na jazu'an na di manarobtng. Di manarobtng. Antonaa i tig iyan a, di ko dn indagang, di ko dn indagang, na di na ba akn pagisga, di ko dn pngalaba. Isa ingka a ginawa ngka, o ino ka di pngalaba. Isa ingka a ginawa ngka. Pkadaan ka sa adat ko Allah. Di ka di mangantaw sa giya, giya, ino ko di pakatamok a giya, giya. Pkadaan ka sa adat sii ko Allah. Di ka di mbaloy a di ngka di pamikiran so Allah sa di mapiya. Ilay niyo man on taga katharo iyan a giya Sheikh Sha'rawi. Tig iyan a, "La tahmil hammad dunya fa innaha lillah." Di niyo a tig iyan pagawidi a akal so doniya, kagiya nan na sii ta kapar o Allah. Giyangkaya maolaola sa doniya na kapar o Allah. Di tano aya pagawidi a akal a giya miyaolaola, giya kaolaola, giya maolaola roo. Ka langon dn anan kapar o Allah. Wala tahmil hammar rizqi fa innahu biyadillah. O ba niyo a tig iyan pagawidi a akal so rizki. Ilay niyo man, sii aya koneksiyon sangkoto a kapanalamat sii ko Allah. Giyangkoto a taw a maito on so rizki na di mataw malalamat. Giyangkoto a taw a mala on so rizki na di pn mataw malalamat. Ka aya awid a akal iyan antonaa i kakowa niyan langon-langon a kabaya iyan. Na mas sobra on so da a rk iyan. Ka awid a akal iyan angkoto a kaoyagan iyan, antonaa i kaoyagan iyan, antonaa i mala a makowa niyan sa kaoyagan. Na aya awid a akal iyan na kaoyagan. Kaoyagan a awid a akal iyan. Tig i Sheikh Sha'rawi, "La tahmil hammar rizqi fa innahu minallah." So rizki o Allah na sii anan makapopoon ko Allah. Di ngka nan pagawid a akal. Di ngka pagawid a akal i di ka makakan. Di ngka pagawid a akal i anda pakapoon so rizki rka o Allah. Aya bo a kailangan rka na maito mala a pkhareceive ka na alhamdulillah. Di ngka nan pagawid a akal. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan a tig iyan a, "Law anna ibna Adam haraba min rizqihi kama yahrabu minal mawt, la adrakahu rizquhu kama yudrikuhul mawt." Opama, tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, opama ka so mbawataan o Adam na palagoyan iran so rizki ran, Oto, palagoyan ka. Opama ka so mbawataan o Allah na apiya pn palagoyan iran so rizki kiran o Allah sa datar o kapalagoy iran ko kapatay, na mipmbaratmoa iran so rizki kiran o Allah sa datar o kipmbaratmoa iran ko kapapatay. Ino ka ini ka ilaylay a giyangkaya rizki o Allah na apiya pn so pokar na pakaoma rka. Apiya anda ka matago na so rk ka na pakaoma rka. Apiya malagoy ka na mbalakn ka niyan pn kalagidan o kapatay. A maoma so ajal ka na topok ka sangkoto a pito na pisa potaw. Ka kaoma ka on angkoto a kapatay. Na lagid a rizki, ibarat o Rasul sallam, apiya antonaa i sosoan ka na pakaoma rka so limo o Allah. Pakaoma rka so limo o Allah. So miyakaisa a alongan a sii gini a Usaid, mama ini a mag-agama. Na miyaoma o layok iyan na tig iyan a, "Hay Usaid, andamanaya i kapngakan ka? Anda ka pkowasa, pkowasa ka o iyagan ka?" Tatap na nga btad tano igira a so da a rk iyan na ba ngka bo isii na lagid o kapakaisa a makaawid. Giyanan a ki manga oripn o Allah, na giyanan a psowa o taw a isa rka so da a rk iyan na makaawid pn. Anda ka pkowasa pn ka? Ay, di so Usaid. A tig iyan a tiyari pn o Allah so baboy ago so aso. Ka sakn pn a psimba ko so Allah, di ko niyan pkakn. So imbag so Usaid na masakit. Ka kagiya so manosiya na aya waraan iyan na pag-estimate niyan so lagid iyan. Aya waraan iyan na pdawanan iyan so kapasang o Allah. Ka so da niyan pn makowa na di niyan ipanamanamaran i kakowa niyan sa ptgln iyan. Sa tgl ka rizki o Allah, katawan o mapasad. Miyaaloy o Nabi, apiya palagoyan ka na pkaoma rka so rk ka on. Apiya makapalagoyan ka, pkaoma rka so rk ka on. Aya katharo o Allah, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha." Da a khatoon ka a pndola sangkai a liyawaw o lopa. Aya maana a mranaranap. Odi na kaadn. Da a khatoon ka a kaadn sangkai a liyawaw o lopa a ba da bo sii sii ko Allah. So lowati na Nabi, ana bo sii lowati. So arimaw na ana bo sii iyan. So sda na ana bo sii iyan. So pangayam na ana bo sii iyan. So manosiya na ana bo sii iyan. Na di tano di mbobonoan angkaya rizki. Sii ka so pagari ngka ka iniilay ka a kiyaadnan. Tipon ka so pagari ngka ka kagiya iniilay ka mala i rk a rizki. Taman sa psogol ka sa madak i pagari ngka so rk iyan. Haram. Haram anan, manga oripn o Allah. Giyangkoto a di ngka katngka ka kagiya kiyalawanan ka sa kadir. Pitharo o Allah na langon-langon a inadn sangkai a doniya. Katawan iyo i mbidaan o binatang ago manosiya. Aya mbidaan o binatang ago manosiya, na so binatang na maosog na miyakatorog. So binatang na maosog na miniga. So manosiya na igira miyaosog na aya kapagpoon. Miyalangan iyan so rk iyan, na kowa niyan so rk ka. Na kowa niyan so rk iran. Miyalangan i parangay o manosiya a di kaosog. Ka kagiya pdawanan a giyangkoto a inibgay ron o Allah. So rk ka na apiya antonaa i kapmbabanogan ka on a inibgay rka o Allah. Na amay ka so di ngka rk na tgl ka, na khakowa ngka pn aya mataan a ana oriyan iyan a awida akal ka. Na so Allah na montol. Ilay niyo man. Amay ka so kafir na akal rka, akal rka on so rk iyan ka sabap sangkoto a di ngka kagsmo. Na palad iyan so Allah na tarimaan o Allah. Ka kna ba initarima on o Allah giyangkoto. Aya maana niyan na kaobaloy niyan a kafir, ka itarimaan o Allah giyangkoto a kapkhabayaw o Allah ko kapaginontolan. Aya ini kida Mranaw aya na kakakowa. Ati katano na miyangaaloy tano. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Sa'altu Rabbi thalatha, fa'atani ithnayni wa mana'ani wahidan. Sa'altu Rabbi an la yuhlika ummati bis-sanati, fa'ataniha. Wa sa'altu an la yuhlika ummati bil-ghadab, fa'ataniha. Wa sa'altuhu an la yaj'ala ba'sahum baynahum, famana'ahum." Miyangni ako, a tig o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sii ko Allah sa tlo a piyangni akn on. Na isa sangkoto a piyangni ron o Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam sii ko Allah, na di makowa a ongos so manga ummat iyan. Piyangni o Nabi a di tano makowa a ongos. Piyangni o Nabi a di aya ipatay tano na ongos. Taw na tig o manga loks tano. Fa'ataniha, na tiyarima o Allah. Miniyoga so Allah, oway, so manga omat ka na di siran dn makoongos. Ino tano inipamagagaw, ba tano inipagagaw di kalaboy. Ikadowa a piyangni o Nabi, na piyangni niyan ko Allah a di ipatay o manga omat iyan na kaled. Lagid o miyanggolawla ko pagtaw o Firaun a inipatay iran na kaled. Na piyangni o Nabi sii ko Allah, na tiyarima o Allah, na oway, ipatay tano na kaled. Ay ikatlo a piyangni o Nabi sallallahu alaihi wasallam, na piyangni o Nabi a di tano mbobono, na da tarima o Allah. Da niyan tarima. Da tarima o Allah. Di ta katawan antonaa i onga on, antonaa i pikir o Allah. Sa da niyan katarima, kiyapangni o Nabi, ya Allah, na pangni ko rka so manga omat akn, na o ba ngka kiran angkanan a kambobono, na da tarima o Allah. Batasan iyo siyan, manga oripn o Allah. Giyangkoto a ikatlo a pitharo i Sheikh Sha'rawi, na tig iyan a, "La tahmil hamma al-mustaqbala fa innahu biyadillah." Di nga tig iyan pagowin a akal so da pn makatalingoma ka sii anan sa tangan o Allah. Sii sa tangan o Allah so da pn makatalingoma. Na di tano di pagistadian o antonaa i kaolawla a mapita i sa gawii, sa gawii. So Allah i matao san. Di ka pagiraw a mapita na gada Ortigas. Di ka pagiraw a mapita na Plinaw. Di ka pagiraw a mapita na pagama so typhoon. Ka so Allah i makapaparasa. Di ka di mangbal sa wida ka, ka piyada wida ka, ka miyagawid ka tol. Di na ba ngka kapaar na go kabnar sa ba ngka polo ini so da pakatalingoma. A piyakaoriyan i Sheikh Sha'rawi, a tig iyan a, "Ihmil hamman wahidan. Kaifa tardallah." Giyangkoto a ilaloy na di tano pagawidan a akal. Na aya piyakaoriyan a tig iyan a sasatiman i pagawid tano a akal. Kaifa tardallah. Andamanaya i kasoat rktano o Allah a miyangaden. Ino i pagawid a akal ka? Antonaa i kasoat iyan rka? Antonaa i kababaya iyan rka? Antonaa i kambaloy ngka a titho a mu'min? Kagiya i kababaya rka o Allah. Aya miyakalala di kasoat o Allah na giya marites. Pkhararangit anan o Allah, manga oripn o Allah, giyangkanan a marites. Ka opama ka pagibaratn ka giyangkanan a marites, sa pangnngkn na giyanan i pangnngkn a da a lagid iyan a komplito sa aya maana niyan na palapa. Aya palapa iyan na langon boti. Langon boti a palapa iyan. Kna ba loya, kna ba sakorag, ka aya palapa iyan. Kanan a kapmarites, na kapamaganta, katotolikan ka ko pagari ngka, kapsigan ka ko pagari ngka, kapsigan ka ko pagari ngka. Na giyangkanan a marites, na khabinasa niyan so ingd, na kisagompara kiyan so maisaisa, na khaokaidan so pisibatawan a Muslim. Giyanan i pkharangit o Allah. O di rktano anan madaan a so Allah na di tano niyan khababayaan. So Allah na di rktano khasoat. Amay ka di iran mada ko manosiya, angkanan a kaawid ini a akal ko langowan taman. So piya so da masjid. Igira eleksyon na di di mbaloy a wala ko milik na masjid. Siya tano di mbotoa, siya tano di kmbas, siya pkhaproblem so miyakataban. Andamanaya i kakhabaya rktano o Allah. Aya bo a ini adn ko masjid na kabatiya sa Qur'an, kasambayang, kapanasbih. Na siya tano di mbotoa sa masjid. Siya tano di ndagang. Biyaloy tano aya business center, aya kaya masjid. Dahil sa dayon na di tano khababayaan o Allah, di tano makainga. Antonaa i kadowa di rktano khababayaan o Allah? So Allah na ron di itharo a so awid a akal. Oway, awid a akal, ya Allah, ya Allah, na da a kitimo sami, da a pnagis ami, da a margas ami. Na giyanan i pkhababayaan o Allah, oripn iyan a tarani so oripn iyan sii ko Allah. Kna ba aya kabaya o agama na sii ka pagawid a akal ko cellphone ka. Giyangkaya cellphone sangkaya masa, manga oripn o Allah, na opama ka somasagot ka manosiya, na mataan a sowit ka di niyan kagna giyangkaya reklamo ron angkaya manga taw. Sa niyan pkapikir ka na i-post ka. Da a miyapost ami, matoman, gowani na di ka siya pagayati mataw piya ka on di post. Alhamdulillah, kagiya na sa da miyatambal. Langon dn a miyakaratarata a btad ago parangay na aya di mlawlaan. Kna ba so cellphone a roo ka pmangndod so awid a akal ka, ka sii ka ipmangndod sii ko Allah. Ano ba niyan, khababayaan rktano o Allah i. Pkowaan tano sa saliyan ti o Allah a ron di tiro so awid a akal. Ba na kigoprang o cellphone ka. Igira aya mapiya ko mu'min, aya mapiya a manosiya a mu'min a maparatiyaya ko Allah, na igira na ida ka ngka na pagabdas ka na songa sa masjid, na sambayang ka sa dowa rakaat a sunnah, para da nga so anak a kiyaroyan ka o Allah. Para da nga so anak. Na ba, katip man da minis da mi da kayo a pamoko miyakala i arga. Di na ba rka na kiyogo. Langon-langon a miyakaratarata a btad ago parangay na sisii ko manosiya a parangay niyan. Manga oripn o Allah, antonaa i pkisolb ko ida akal? Ari daw ta pitharo ta sakataw a pangangawid. Aya bo niyan itharo na alhamdulillah, astaghfirullah. Aya isolb ko awida akal na pmangni ka sa rila ko Allah. Ka ino pn makatatalingoma so awida akal ka nararangit o Allah. Ka nararangit o Allah. Ka so Allah na di niyan tiyobaan so pkhababayaan iyan. Dowa sosontol so tiyoba, tiyoba piyorarangit, ago tiyoba pngangkawan a pkhababayaan iyan. Oway na kna o ba ka mararasay. Imanto na tanto a mararasay so manosiya. Ka taman ko cellphone iyan na di pagistorya. Tanto a mararasay so manosiya. Miyakaisa a alongan na so Imam Hasan al-Basri na adn a miyakaoma on a manga taw a mipanoron sa awida akal. Ya Imam, ya Imam, na imanto na antonaa i magoran na da karagon ami. Tig o Imam, astaghfirullah. Ito binisbod iyan. Miyaling angkoto a manga taw. Da mati miyakaoma angkoto a adn man a awida akal iyan, tig iyan a Imam. Miyatid na di akn di pangawiyagan na da ako dn lagi makatamok di ako dn kaalin. Opama ka ibarat a Green Hills. Sii ko piyagapoan na sii ko inpo na bo na sii ko piyagapoan na da ako makatamok. Tig o Imam, astaghfirullah. Aya ito sa angkoto a miyakaisa, adn man a miyakaoma. Tig iyan a Imam na antonaa angkaya malo miyathay a itatapi ami ago giyangkoto a darodopa akn na da kami makalay sa moriyataw ami. Tig o Imam, astaghfirullah. Kay maipos angkoto a manga taw na da makatigr so ipagobay o Imam. Ka tig iyan a Imam, antonaa angkaya na miyakaoma rka a tlo soson a awida akal a mbidabida, na aya bo ipsbot ka on astaghfirullah. Tig i Imam Hasan al-Basri a ba ngka da maneg angkoto a katharo o Allah. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ba ngka da, tig iyan, da maneg a sabaad ko maana oto na pitharo akn a tig o Allah. Ba rkano dn tharo a pamangni kano sa rila ko Allah. Pamangni kano sa rila ko Allah. Aya solusyon o awida akal ko doniya na kapamangni sa rila ko Allah. Kna ba aya solusyon iyan na i-post ka a katii a da kami toroga, katii a da kami makakan, katii a da kiboy dakn, katii a kiyapadlakana. Kna ba giyanan i solusyon ka. Pamangni ka sa rila ko Allah. Wa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. So Allah na parila. Na mangni ka sa rila sii ko Allah. Amay ki wala ka mangni kano ran sa rila, na pakaoranan ko. Koto, aya miyasold angkoto a di magoran, da karagon. Wa yumdidkum bi amwalin wa banin. Na bgan ko skano sa madakl a tamok ago madakl a moriyataw. Bgan ko skano sa manga sinda ago manga anak sa ig. Ino anan i pkaoma kano na pitharo a mbgay niyan. Na kagiya so manosiya na miyakalalayon sa di pamangni sa rila ko Allah. Di pamangni sa rila. Ka so Allah na iptoring tano sa langit tano a manosiya. A kagiya makabnar ka na di ka pamangni sa rila kiya kiyoto. Ana psad kano di ka pamangni sa rila. So Allah na di ka pamangni sa rila. Ka ikikidiya ka sa tinggi kami na so Allah. Ba aya pipikiran ka na da a dosa ngka. Ba aya katawi ngka na da a dosa ngka. Da a taw a ba di kadosa sangkai doniya. Kala tano dosa. Onto di ka sangan a lalan. Na onto di ka sa isang oras ka miyatimo, miyano-miyano sa miyatimo ka dosa na lima timan. Somiyagad so somiyagad na miyapasad ka kambos. Somiyagad so somiyagad na miya-estimate ka. Giyanan na dosa. Miyakaisa na inisapar o Nabi sallallahu alaihi wasallam ko manga sahaba a di kano pgontol ko kiridolanan. Tig iran a ino kami ron ipgontol. Ba di da kabnar ami ron a apiya ipagontol ami ron na kamapiya na pnggibitiyarai ami. Tig o Nabi a bgan iyo ko lalan so kabnar iyan. Antonaa i kabnar o lalan? O sisii ka ko lalan ka di kano ron magistorya, ka di ngka bobor ka da matang ako da mapsgd. Di ka di bitiyarai so pd ka na, di ka di bitiyarai. Kna ba da masgd a gigira, wala gigira, wala tiya, kata, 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 giya. Giyanan manga oripn o Allah i sabap a sktano na o di tano mangni sa rila ko Allah, na di tano pkhakna sa dosa. Aya pipikir ka na di dosa ngka. Aya kailangan na kapangni sa rila sii ko Allah. So Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na miyaaloy niyan, ina man lazima al-istighfar, ja'alallahu lahu min kulli dayqin makhraja, wa min kulli hammin faraja, wa yarzuqhu min haythu la yahtasib. Sa tig o Nabi sa taw a ilay niyan sa ginawa niyan, kowaa niyan a parangay niyan, aya niyan baloy na tasbih, na astaghfirullah, ja'alallahu lahu min kulli dayqin makhraja, na pakalidas o Allah ko kapagintaw a masimpit. Aya awid a kna da mapos a masimpit aya. Ilay ngka giya ginawa ngka ka mala ka i dosa sii ko Allah. Ka ino di makaposa, o ta sii matatago sa o tarogo. Na ska bo nga da di makaposa. Kagiya kokowan tano a katiga sa kapaningkawiyagan. Kailangan na makowa ngka so lima bongad. Kailangan na kadaklan ka on. Ilay niyo man ari manga oripn o Allah giyangkaya rizki o Allah. Adn a sakataw a pagari tano a alim a Mranaw. Di kano pitharo so ngaran iyan ago so darpa a pindgangan iyan. Giyangkoto a alim na miyakaoma sangkoto a darpa. Na tig iyan ko manga taw a alim a mapiya on saya go piya ko niyo ron. Tig iran a da, kiyalim kami a kna so mapiya on. Pagantas i miyakowa sangkoto a marata a posto. Aya bo a pitharo o alim sangkoto a posto, ya Allah, ska i di mbgay rizki na ba giyangkaya posto. Lagid o Mranaw aya na, October, October pn na miyagira, miyakalaba ko ka December, pn ka December aya. Tiyangkd ka so da a katawi ngka on. Lagid o manga olaola tano imanto. Giya na Pilipinas na giyangkaya sii sa Facebook na da miyaposa giraw man iyan. Kagiya so manosiya na btng kdn iyan na so December na pkalaba on. Khapakay man a klin o Allah imanto na langon tano iyan lapis. Na January na sa makatikn na iyan pkalabaan. Dn a basta mustahil sii ko Allah. Na di tano pn anan katawan. Mindagang oto a alim na kagiya ndagang na miyakakowa sa manga soki iyan. Na mala i di mapasa di giyangkoto a saonaan. Na sii angkoto a saonaan manga taw. Na ini-report iran sa admin, kaya ko na di mabagsak sa presyo. Tig iyan sa admin na mota ko niyo. Ati tayo alim a di mabagsak sa presyo. Pamantay na admin, na gomiyatero admin, na da ba mapagolawla. Na da makatigr angkoto a manga taro inipot. Na miyayad siran sa manga inibiyay iran o piyakarin. Manga taw a di kapno. Manga taw a di mataw magop sa kat makakakailangan. Da iran ogopi angkoto a alim, na kagiya di kalimo a Allah na tinipo iran man. Tig i alim ki karoma niyan a mawata sii ki disgrasya ta. Imo mira rktang a talompa a di ta di ndagang. Na mena sa ini niyan na makapatay. Niyan miyadar angkoto a alim sangkoto a mawla. Giyanan manga oripn o Allah, giyangkaya limo o Allah. Na o di ka on kalai, na isa i kaginawa ngka ka na kasalan ka sii ko Allah. Giyoto i tig o Nabi a baloyan ka a ginawa ngka, a lalayan ka di prakn angkanan a astagfirullah. Pkhadosa tano pn man a niyat ko. Giyanan a niyat tano na miyakalala, pkhakowa niyan a dosa. Giyanan a niyat tano. Giyangkaya kapamangni sa rila sii ko Allah. Na khagonaan ka on sa doniya, na khagonaan ka on sa alongan a maori. Giyoto i tig o Nabi a sadn sa taw a nggolawlaan iyan anan, na pkalidasan o Allah ko masimpit a kapagintaw, na go pokasn iyan rka so awid a akal, na go prizkiin ka niyan sa di ngka mapagdagdag. Giyoto i so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, so Umar ibn Khattab, na miyaaloy niyan a tig iyan a so taw a mapasang i kapamangni sa rila sii ko Allah, mapasang i kapagistighfar, na apiya pn maolog so dalndg a poon sa langit, na aya mapapantag iyan a ska a mapasang i kapagistighfar, na giyangkoto a dalndg na siliyan ka niyan. Siliyan ka niyan. Ikadowa a miyaaloy o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan a, "Tuba liman wajada fi sahifatihi istighfaran kathira." Miyagontong so taw, miyagontong so taw a amay ka mailay niyan sa alongan a maori so kitab iyan na aya mililista on na langon na istighfar. Miyagontong ka, ino ka pgontong? Pkasoldn ka o Allah ko sorga. Na ba lagid a na kapagontong. Apiya ki makowa ngka angkaya San Juan, makowa ngka giyangkaya Greenhills, na amay ka aya katarosan ka sa alongan a maori na so naraka jahannam, na tomo a da a ba ngka sii miyasowatan i komo. So naraka, na isa a kiyaaloy niyan na opama ka makadg ka on sa isa ka sikan na da ka makanaraka. Lagid anan so sorga. O makawid on a akal ka sa isa ka sikan na da ka makasorga. Anda i tomo ko naraka ago sorga? Ilay niyo man manga oripn o Allah. Aya maana di mbaal ko awid a akal na sktano. Ka so Allah na aya kabaya iyan na mapipiya tano. Oman gawii na alhamdulillahi rabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim. Ihdinas siratal mustaqim. Makapira ka na matiro ko mabasa alongan. Miyakaliwasan a miyobalo ka sa awid a akal. Ana di mag-istorya da labot ko na minisopong ko. Isiran i mamaganta, miyabayabaya ka, miyatalaw ka na di mamaganta. Awid anan a akal ka, kirarangitan kano o Allah. Na pagiroma, ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, toroa kami ngka, toroa kami ngka, toroa kami ngka ko lalan a matito. So lalan o manga taw a inikalimo ka. Giya kala na ikalimo o Allah a manga taw na di tano a kikatawan. Giyanan so manga nabi, so manga sahaba. A di siran pmaganta kna o ba manga marites. Aya maana i kalimo rktano o Allah, langon tano prang. Aya di tano di prang na langon i prang ito. Manga oripn o Allah. Aya katharo i Ibn Taymiyyah, Ibn Taymiyyah. Tig iyan a istighfarul insani ahammu min jami'il adiyat. Ilay man iyo man a kala i arga ngka na istighfar. So tig iyan so istighfar o manosiya na tomo a di so madakl a doa. Kagiya ba di makandoa i di ka ba kna sa dosa. Na amay ka di ka di mag-istighfar na rila ngka o Allah. Di ka di pndoa ka i bgan ka o Allah so kailangan ka. Giya bo kagiraw ngka. So taw a di mag-istighfar kalayon, odi so paratiyaya, di so paratiyaya sii ko Allah, na makandamara kaniyan. Gomiraw, "Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi." Na sogo o malaikat, sogo o Allah so malaikat a bgan ka ko oripn akn so kailangan iyan. Na aya pmbagasan na so na marites, di na di marites. Manga oripn o Allah. Ilay niyo man so Allah, gii kaposanay. So Allah na gowani a bantog niyan so Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gowani a bantog niyan na kna o ba pitharo o Allah na ino ka, ino niyan bantoga ka mala i bangsa so Nabi. Kna ba inibantog iyan ko Nabi na bangsa. Kna o ba tamok, kna o ba katay da mama. Ay inibantog iyan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A tig iyan a, "Innaka la'ala khuluqin azim." Ya Rasulullah, pithamanan ka ko mapiya a pariparanay. Amay ka so taw na mapiya i parangay na giyanan i mapiya i simba. So marites na marata i parangay na giyanan i marata i simba. Mala so rarangit o Allah, ka kagiya giyangkoto a kabasa ko kagiya a giyanan a marites na opama na kna giyanan i kompleto sa timpla. Ka langon-langon a piyakalising a olaola na nolon sangkanan a marites. Sirin tano na mawani tano sa rila sii ko Allah. Na go magalad tano sa kapananamat sii ko Allah. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. آمين يا الله يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأهلك الكفرة أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصرنا وارحمنا واهدنا وألف بين قلوبنا يا الله. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi al akhyar. Wa sallama tasliman kathira wa aqimis salata, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar.